að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Þú getur nálgast viðtöl þáttarins inn á Facebook undir sportþátturinn mánudagskvöld. Mikið rétt sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, það 9. nóvember fyrir þá sem að hlusta eftir á og nú ég komið með já, á línuna Steina Sport hjá sportbóndurins kontu blessaður sæll höfðingi. Sæll og blessaður. Orðið allt og langt síðan ég heyri því svona miklu meistara. Já, við erum búin að fara saman til Asíu síðan og hringdur við hérna. Nei, alveg Það bara starinn. Orðið svo langt síðan við heyrið því síðan? Það orðið svo langt síðan, við erum búin að fara til Katar. Já. Síðan, já, senast gestur í hættinni þínum. Jæja, þannig að það ýmislegt búið að gera síðan þá. Já, eitt og annað. Herðu, en það kannski við byrja hérna á íslenska landsliðinu í handbolta. Þeir voru náttúrulega spila núna helgina, það svolítið breytingar á því, það ekki frá Asíu? Jó, það svona, þeir náttúrulega tóku gulldeildin eins og hún kölluð í Nóri og það voru, hvað ég að segja, náttúrulega breytt lið og nýju leikmenn og svona fyrir utan kannski tvo skelfilega kaflaði leiknum á móti Danmörku í gær þá var þannig allt í lagi. En hérna, það voru tveir kaflar á móti dönum í gær, fyrsta kostir og seinasta kostir það sem liði var bara að þeir litið þess að byrjöndir við hlun og dönum. En, já, Danir, þeir eru náttúrulega, eru þeir taldnir vera besta handbóltaliðið í dag eða er það frakkar eða? Sko, það náttúrulega kannski lítið hægt að segja út frá einhverju einu æfingamóti í Noregi. Það kannski ekki mikið hægt að afskrifa frakka þrátt fyrir þetta, þá vantaði náttúrulega hellingi í þetta franska lið, ég meina besti leikmaður heims Nikola Karabatic og bróðir hans Luka Karabatic sem nú ekkit slúr heldur og ég meina við getum ekkit afskrifa frakka þeir eru ríkjandi heims Evrópu og Ólympíumeistarar en það var svona, hvað maður að segja maður fékk svona okkar flashback með fylgjast með franska liðinu því að eins og á EM 2012 og í aðdraðanum fyrir EM 2012 á einhvern veginn voru þeir ekkit samfarandi Þótti náttúrulega aldrei breyka á þessu EM 2012 en svo einhvern veginn emmi þá var Olympíu á og svo komu Olympíuleikarnir og þá voru þeir flottir og stóðu upp sem meistarar þannig að ég veit ekki, þeir voru náttúrulega bara að prufa vantarlega nýja hluti líkt og við Já, með svona nýja hópin sem voru núna að prófa sig eru þetta leikmenn sem koma til gerðu núna helginn á þeirra sann eitthvað fyrir þjálfarunum svona? Já, ég held sko eins og Óli Stef talaði nú í kvöldfréttum bara í kvöld að sko Guðmundur Hólmar og Tandri voru flottir í vörðinni svona náttúrulega þeir eru að læra líka og manni finnst náttúrulega leiðilegt að hafa ekki geta séð Arna Frey spreita sig með landsliðinu en hérna þú veist það bara jú ég held að hann hafa alveg fengið þeir svör sem hann verður fá ég meina eins og maður sá kannski Guðmundur Hólmar sterkur og flottur í vörðinni og ég held að hann alveg til einhvern sér þessum stöðu sko En já, aðeins hérna að deildunum hérna heima hvernig hérna í Ólisteild Karla hvernig hefur þið fundið svona tímabili fara að stað þar? Æ, ég veit ekki það hérna þetta kannski ekki alltaf frábær handbolta sem við erum að sjá en hérna, þú veist valslið fínt haukar eru búin að sína spetti framar að hafa heilla mig svolítið svona það sem ég sé að þeim strákar að koma hérna og ég held að framar að þess ég er einhvern veginn óbjörlandi trú að þeim svona að hérna að svona meðan eins og seinasta tímabila sem þeir voru bara að björgu sig frá falli í næstum stöðfyrni eru búin að styrkja því svona sunga þorgjum smára og strákar sem Óðinn Þóru og fleiri sko Ég veit ekki, ég er einhvern veginn, ég er svona skotinu þeim, Gulli náttúrulega frábær þjálfari, en svo er þetta náttúrulega, eins og kannski ég var að búast, Valur Haukar og IBF, svona, sterkustu lið. Og, já, er eitthvað hægt að gera mikið á milli þessar liða? Er eitthvað svona eitt yfirbyrða lið af þessu eða verður þetta spennandi fram í play-offs, eða úrslita keppni? Ég var nefnilega að tala körfubolt á hann, þannig að maður segja play-offs eitthvað. Svo einhvern veginn Svo ef valsmenn fara að fá inn gæja eins og geir Guðmunds aftur og Ómar verður ekki of lengi frá það eru þeir náttúrulega árenni leið sko, og ég tala nú ekki um það þegar er einhver meislavesin þá bjalla maður bara í Óla Stef og hann kemur að spila fyrir það er náttúrulega, það skemmir ekki Já, hann kom sterkur inn þarna á dögunum
Já, já, ég minni það er eins og þessi maður getur bara að spila þar maður grafa bakan, sko hann, hann hérna verið sem neginn alltaf vera flottir, sko Já, okay. Og ég held að valsmynd sig en við sáum náttúrulega það var eiginlega svolítið góð leksja í fyrra að hérna niður hvernig haukarnir voru fyrir áramót í fyrra voru svo flottir eftir áramót og frábæru úrslagkeppni að það rauninni með tíulega deild þar sem átta lið fara úrslagkeppnina þá nána skiptir engu máli hvernig þú spilar fyrir áramót haukarnir voru allt annað en samfarandi fyrir áramót voru svo frábærir í úrslagkeppni og ég held að þú veist liðin svo FH sem er svolítið búin að fá gagnrýni á sig þarf ekki að hafa ómiklu áhyggjur af því í nóvember því að þetta skipt, ég meina haukar hvað endur í fyrsta sæti deildinni fyrra það var enginn að tala um að haukar um Íslandsmeistara en svo bara voru toppur á réttum tíma og þetta snýst það það snýst að koma sér í úrslitakeppnina og toppa sér bara á réttum tíma En ef ég seti hérna yfir í annað aðeins erlendis frá það enski boltinn og þú ert Liverpool-maður eða ekki? Já, ég mitt. Nei, þú já, Arsenal, þeir eru þarna á tóknum með Ásland Man City þetta tímabil. Já, það einhvern veginn, það eiginlega ótrúlega rannskuti, það því á tóknum, því að ég finnst þér einhvern veginn, en, og það kannski bara jákvæmt að því á tóknum, því að mér finnst þér alltaf eiga sem ekki innindi. Mm-hmm. Þú veist, við vorum, það náttúrulega, þessi meðslavandræði hjá félaginn, það náttúrulega alveg hægt að vera að fyndið. Og það sérstaklega að þú eitthvað brest ríkisfangu eftir og Wales eða Englandi eitthva það getur bara að bóka það að það er að leikmaður Arsenal það verður meðslapísi menn eru frá núna hérna Chamberlain, Walcott, Ramsey, Wilshere bara þetta allt breytar sko og þeir eru náttúrulega ótrúlega óhefnum meðsli og en náttúrulega maður faktum því að liði sig í topparstu og alltaf en sama skapi kannski ekki gera mikla rústir í meistaradeildinni þetta árið saman ber 5-1 tap á móti bæjarmunninni í vikunni En þessi deild, hvernig hún hefur farið að stað ennsku úrvalsdeildin, það eru 12 umferðir búnar og já, það er ekkit langt, já, það er aðeins 10 stig sem skil á milli fyrst á 12. sæti. Já, þetta svona, þetta mörgu leitu sem sérkennilegt, við sjáum, við tökum bara sem dæmi vini mína í London í bláklæddir Chelsea menn. Já, alveg rétt, þeir eru þarna einhvers staðar í fallbaráttu. Þeir eru náttúrulega bara, það er eitthvað ótrúlegt í gangi hérna, það hérna, Við erum meistrar í fyrra og ekki alltaf eitthvað sikkarlega flottir en lögum við rútinu og gerum bara þessum fyrstu til þess að vinna leiki og ég meina og voru bestir í því að fara leiðin til verðskuldaði meistrar en svo bara einhvern veginn eins og postugalska sjálfmáttöldlega nóg sem var inni á vinnu mín hafa bara gjössalega að mista í sumar byrja náttúrulega tímabili bara í fyrstu umfyrra og að lenda í hörskur yfirundi við fallegasta sjúkraþjálfara að ensk Og eftir það hefur bara allt verið í einhverju algjöru voli hjá honum. Mér finnst þannig að úkjöldlega gaman að fylgjast með þessu og sjá svona hvernig hans viðmót hefur breyst varandi fjölmjöla og dómar og annað. Og náttúrulega alltaf svikalega mikið svona fórtalamsfýlingur í honum. En þetta náttúrulega bara krydda deildina og svo náttúrulega tekið því fagnandi að Liverpool að fengi klopp vin minn hann til þess að Þetta stýra skútinu, fleiri svona lífrikir karakterar í þjálfarastar. Jörgen Klopp, það eru það ekki svona einna einstaklingu sem Arsenal aðdándu voru svona að byrja að líta hýru auga til sem eru því svona arftaki Wenger þegar Wenger myndi hætta? Ég var alveg svona að láta mig dreymi það, ég get alveg ekki það en ég hérna, og ég sagði einhvern veginn að ég persónulega vonaði að Klopp myndi ekki taka að Liverpool svona út af því að þá sagði ég einhvern veginn ekki fyrir mér að hann myndi kjölfara einhvern tímann setna á lífsleginni að taka á Arsenal og ég held að hérna ég hef svo sem oft rennt hýri auga til þjálfari hann Liverpool áður ég meina ég hugsa að svipa þegar mér fannst brenda rotti sem spila frábúr á fótbolta með Svansi að þetta væri nú kall sem gæti tekið á Arsenal en ég myndi nú líklega bara leggjast í helgan stein og hægt að fylgjast með fótbolta að brönda rottið sem myndi taka á Arsenal í dag, sko. Já, nógulega. En hérna nú eru það ekki fjölmiðlar alveg á fullu við það ekki að svona telja það að segja að hún fari reka Mourinho eða er engin hægt á því? Nei, sko, það eru rosalega misvísandi fréttir af þessu. Maður heyrir að rússins sem á þetta, Roman Abramovich, hann sé búin að missa þólmæðina. Og það eru enn fleiri sem hafa aldrei fram að hérna
að Mourinho sé að byrjum þess að reyna að láta reyka sig það, hérna, það náttúrulega kannski fær þægilegri starfsloka samningi og hann reykin heldur en hann segir upp sjálfur en svo að samanskapi koma fregnur að um daginn að Mónakó hafi reynd að kaupa upp samninginu að þú telsi hafi neitað þannig að það spurning hvort þér hafi ennþá ég meina það vita það allir að Hósi Mourinho frábær þjálfari og hann verður ekki alltaf inn að einhverjum hálfvita á einni nóttu sko. Það er greinlega bara eitthvað margt í gangi og það eitthvað segir mér að þessi búið að halda einn eða tvo krísu fundi hann á Stamford Bridge í vetur. Já, nákvæmlega. En já, svona framundan, er eitthvað spennandi framundan núna í íþróttunum eða svona í handboltanum heima, er eitthvað spennandi leikir eða eitthvað? Já, mér finnst náttúrulega bara að þú stað sem ég kannski komið mér svona eða kannski komið mér beint orð, en við erum eitthvað skemmtilegast í handboltanum í vetur, er kvennadeildin. Kvennadeildin, já. Hún er búin að vera, og þetta er búið að vera svona svolítið viðlóðandi kvennadeildin undanfarin, hvað að segja, 5-6 ár. Mm-hmm. Að lengi vel voru þetta bara fram á Valur sem átti möguleika að vinna titilinn. Grófta kemur hérna í fyrra með bara frábært lið og frábært tímabil. En einhvern veginn í ár þetta allt öðru þessi. Þau erum að sjá hérna IBVF vinnu Gróftu, IBVF tapar sem fyrir Val á Haukum, Grófta bustar Val, gerir jafntöfnum að Hauka. Það eru hann að fjögur lið, myndi ég segja, sem geta orðið íslensmistari hvenna og það er bara langt síðan deildin bara það spennandi og það náttúrulega búin að vera frábæra leiki núna undanfarið svona í toppslagnum í kvennaboltanum og það nú einhverju eftir framundan og það svona það sem maður eitthvað spenntustu fyrir og já, sunnlenska liði IBVF náttúrulega þarna í harðri baróttu já sko, kvennamein hafa það náttúrulega yfirleitt verið svona vandamál við þær og þær eru svíkala flottara heima allir það sáum það bara leiknum múti gróttu en einhvern veginn eins og baráttuveljun verða eftir í herjálfi þegar það færa sig yfir í bæinn. Við sáum það bæði í leikinn og móti hérna Val og Haukum og Hrafnhildur Skúladóttir þegar það var IBVF og vinkur mín sagði til dæmis í leikjum eða í vitunum eftir bæði á þessu leiki að það eitt að tapa og svo annað að tapa svona. Og það sé svo sem í sjálfu sér ekki þetta argast út í liði sitt og tapa leika móti góðu liði en En þegar manni finnst liðið þetta ekki verið að leggja sér fram, þannig að hlýtur það að vera alveg fimmfúlt. Já, alveg. En getur þessi deild haldið svona spennandi áfram? Því að já, nú liðið í fyrsta sæti með 18 stig og svo kemur allt í nú liðið í sjöunda sæti, það með 12 stig, þannig að það engin munur á milli. Nei, sko, ég held að það munni svona, það munni gerast núna þegar fyrir umfyrinni kvennaboltanum er að klárast að það verða Ég held að stjarnan sé ekki svona með lið til að haldast í þessu bara einhvern veginn hefða ekki þeilla mig það litla sem ég sé það mjög veitur en sko Grófta Haukar, IBVF og Fram eiga öll bara hörku mögulega á titlunum og það verður svona að mínumati og ég spái því að þessi fjúlið verður kannski í ákveðnum sérflóki en svo er maður að sjá að liðin svo Selfoss og Valur eru á góðum degi ekkert langt eftir á og geta alveg kroppa í stiga af þessu liðum, en að samanskapi alveg svo ég sagði kalladeildinu þá skiptir þetta mála að komast í úrslutu keppnina og toppar hérna tíma Já, náttúrulega En fyrst eil Karla, hún já, það eitt lið eftir eitt þriði búin að því tímabili og já, það svona lið sem eitt lið sem bara með fullt úr stiga Já, stjörnumenn eru búin að vera flottir og hérna og ég held að séu bara kannski sína það, þeir eru bara heima á þessu deild og hérna Og mér fannst þér, að veit ekki, það kannski erfitt að segja eitthvað liðið ekki skilja að falla það eða bara fekk ekki nóg mörg stig, en að ég veit ekki, mér fannst svo mikill karakter og eitthvað svona í þessu liði að hérna En þeir eru bara flotti núna og ég held að það náttúrulega var alltaf spurningum að þeir fara upp en kannski meira svona spurning með hvað lið fyrir með þinn, þetta náttúrulega hvað maður að segja, Fjölnir og Selfoss kannski svona líklegastu kandidatana við það En nú, já, svona rétt í lokin Arsenal verður enska boltanum verða þeir núna bara slást titilinn það nú eitt liðrindar hérna í þriðja seti sem þetta Leicester City Já, svo hvort þið sláast titilinn ég með að vonandi við, þú veist ég vil meina að þessi fjóru leikmenn sem ég minn taldi báðan meðsla pissarnir hjá okkur þeir fann nú að koma tilbaka og við þurfum að fá smá breytt þá
Og ég tala nú um þegar hann meittist líka hægri bakvörðurinn Hector Bellerín sem á mínum mati búin að vera bara eitt besti leikmaður liðsins í vetur svona ungur gutti sem var ekkert mikið í umræðinni fram að þessu tímabili og ég meina, þú veist, þetta snýst svona svolítið að hérna ok, við eigum saman og enga möguleika að fara áfram meistaradeildinni við þurfum að vinna okkar leiki og treysta hann úr úrslit og ég meina, og ef það klikkar við meistaradeildinni bara átt þá veit ég að frekar bara að lenda í fjórðarsætinu og missa Evrópudeildinni og einbyrna mér það bara frekar að deildinni Já, takkulega Ég einhvern veginn, mér finnst ekki að sjálfmandi við þessu Evrópudeild þessa fimmtudagsdeild og hérna sem til liðbúlmenn hafa nú þekkt ágætt undanfarna árs en hérna, ég var þá bara frekar til að spila bara farið leiki og vera ferskur í fleiri leiki Já, takkulega Þorsteinn Haukur Harðarsson, þakkaði kellaði fyrir að gefa okkur tíma og já, eitthvað sem við erum að gleyma svona örstutt Nei, bara, þú veist, þetta er mátir kvöldir Já, við erum að fara að heyra nefnilega núna stuttlega í manninu sem búin að, ég veit ekki, hvað hann búin að lengi, veistu eitthvað það, Gunnar Magnússon, aðstóð þjálfari, hvað hann búin að lengi kringum íslensku landslið? Ég ætla ekki að fullega með það, en hann var allavega í kringum íslensku landslið á Ólympíuleikunum 2008 Já, þannig að Þannig að hann búin að vera einhverjar, hann var náttúrulega með Gumma Og ég anþess að ég ætla fullega með það, þá held ég að það hafi verið kista mótið hann, en það getur vel verið að ég böll og kista Það allan að frábær Já, nákvæmlega, bestu við þakkir og gangi ykkur vel Takk fyrir það, sem leið Læsar. Já, fara ekki langt, við ætlum að heyra hér í Gunnari eftir smá stund Allt sem tengist íþróttum Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM Suðurland FM Í beinni frá Selfossi á ný